orang tuo kito. Orang tuo kito. Si pakar masak memasak. Kok. Samba yang siap didistribusikan. Siap, Ustaz. Sebentar. 90. Siap digulingkan. Digulingkan. Menggelinding. Ah, iko nasi baduto. Nah, nasi paduto. Warna putiah dikato urang kuning. Iko nasi. Sudah nasi, sudah samba aja lah. Kami tu parintah mamak. Parintah mamak lah dalam bari jo balabeh manuruik adaik nan bapakai. Tapi samantang pun itu, jo bakarano lah rancak palangkahan silang nan bapangka karajo nan pokok, janyo caliak nan satampuah lalu sabalun suruik, bialah sanang ati kami silang nan bapangka karajo nan pokok. Lampisan daripado itu, salam lalu sambah kumbali. Ambo kumbalikan sambah kabake caliak nan satampuah lalu sabalun suruik. Ma nyo, Mak? Dek gabak di ulu tando ka ujan, cewang di langik tando ka paneh, bakandak adaik nan basako. Kilek camin lah ka muko, kilek baliuang lah ka kaki, pihak hidangan nan tangah. Mintak disalamaik, disamparonokan kabake caliak nan satampuah lalu sabalun suruik, iko lah bana ambo antakan kabake mamak. Di bana lah. Inyo kini tu apo nan jadi bana itu, dalam artinyo kini tu yo sadang hidang. Kembali, Pak, tu. Kalau induak-induak makan. Tuan, isi, Tuan. Sampai, Tuan. Istilah kato nan dulu, capek sambah, kamudian dikambalikan sambah. Apolonyo di bana di Tuan dimusibahkan dalam kalam tantang ujua dangan lapeh. Bako tantang ujua dangan lapeh kini tu yo. Bako di bana di ari sari nangko, samo siko lah kito malam, bisuak pagi Tuan dari lapeh, tando ilamaik putiah ati, kalau sambah dikambalikan bakeh ambo kami tu bari tanda. Sapanjang bana Tuan nan ka tangah lah dalam barih, labiah dalam adat nan pakai. Tapi sungguah pun dalam barih, labiah dalam adat nan pakai. Yo lamak siriah sari kumungko, lamak adat di pakolahan, karano duduak bada dasi alek, jamu satampuah samalado samalado. Bak ambo tanyokan sapatah kato, mananti Tuan nyo pinita alek ka dalam adat. Raso minyak kau kali samo malun tu sangan. Bako di ari nan kini lah balapehnyo dek kami silang pangka, karajo nan pokok jati nan suci mungkin janiah. Ikolah sambah dikambalikan bakeh ambo kami tu bana pinita Tuan. Sapanjang bana Tuan nan ka tangah lah dalam barih, labiah dalam adat nan pakai. Tapi sungguah pun dalam barih, labiah dalam adat nan pakai. Baa karano lah balapeh jati nan suci mungkin janiah, lah sanang pulo ati kami, si alek jamu satampuah samalado samalado suruik. Baa sakarang kini nangko iyo basuo pipatah di den Tuan juo kini tu, dititih batang karambia, ditatah bajo batang pua. Kok kami si alek datang bapanggia, kok ka pulang lapeh lah jo doa. Assalamualaikum. Tak boleh tu. Rokok ni kan punyo, rokok tinggal, no. Itu rokok kan, rokok. Sudah langsung taruih. Ndak. Tak langsung. Iyo, dah, jangan itu. Ulang boleh tu, orang boleh. Ah, tu. Oh, iyo, iyo. Amik, amik, nenek aku, eh.